Cuando te escuché que estabais en González Vías, no me pude contener. Dios mío, lo que me estoy perdiendo. Yo estuve, pero hace tanto tiempo que he necesitado la narración de la brújula para recrear esas bodegas. Llevo tanto tío Pepe en mi sangre que no faltaría la verdad si dijera que soy de la familia. Soy del vino de Jerez y no lo oculto. Soy como el Falstaff de Enrique IV de Shakespeare, que ya pregonaba en la Inglaterra del siglo XVI que un buen Jerez seca los humores estúpidos y combate la cobardía. Y hecha esta confesión de mis pecados más confesables, yo te saludo, Jerez. Jerez vino, Jerez pueblo, Jerez ciudad, Jerez tierra, sacrosanta Jerez de la frontera. Estoy mirando cuándo es el mejor tiempo para verte y no cabes en el calendario. Puedo ir a la espectacular feria o fiesta de la vendimia, pero me dicen que es casi íntima y no he ganado credenciales para entrar. Puedo ir a la feria del caballo y temo acomplejarme de tanta belleza. Puedo ir al festival del flamenco, dicen que el mejor del mundo, pero tengo miedo a no entenderlo. Puedo estar en el Gran Premio de España de motociclismo, pero ignoro si cabe un alma más en tus calles. Así que pido permiso para ir esta Navidad y que alguien me cuele en una zambomba. Guardadme después un sitio en Semana Santa, que hay que ver al menos una de las 42 procesiones. Y sin fecha marcada en la agenda, quiero pasar por la puerta del arroyo, quiero entrar en la Basílica del Carmen, quiero imaginarme subido a la Torre del Alcázar o a la Torre de la Muralla, quiero contar tus azulejos, quiero hacerme fotos ante tus palacios, quiero vivir leyendas de moros en los restos de tu muralla, quiero hincar la rodilla en tu catedral o rezar en el monasterio de la Cartuja, quiero hacer como que mido el tiempo en el Museo de los Relojes. Y quiero verte desde el Palacio de Villavicencio o palparte en la Plaza de las Angustias para después, al despedirme, decir como Federico: oh ciudad de los gitanos, ¿quién te vio y no te recuerda? ¡Cuánta sugerencia, Jerez! ¡Qué espectáculo de ciudad! Con vino o sin vino, con fiestas o sin ellas, algún día, cualquier día, es espléndido para ir. Y para quedarse, porque querido Jerez, querida Jerez, eres mucho más que cuanto yo pueda contar. Eres un alma, eres un pálpito que hay que sentir y saberlo sentir.